kam zaasa ka a be ka yuunda n-zaani kpe ka niŋdi a niŋgula, puhiri suŋ nyɛla din chani a sani luɣili kam zaasa ka a be. Binshɛɣu din gbaai ŋmani pirigu Dagbaŋ na nɔŋ Zabaɣigu, Ghana ti tabili West Africa, luɣili kam zaasa ka a be n-niŋda Marihabe kanna program ŋɔ zuɣu. Dini n-nyɛ Asafihili saha. Program ŋɔ zuɣu, a kpɛrikpɛri tiba asafihilinima ni yɛla kam zaasa din kɔɣiri ka bihiri movie industry maa ni hali ni sinii pala program ŋɔ zuɣu ka di paari na. Ka n na ku teera ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, a ni tooi ku ʒini ka zaŋ a phone bee a computer yi ku mali internet, a ni tooi ku ʒini ka yuli Dagbanli sinii. A din ku nyɛla a chaŋ ti search www dot zamamovies dot com Naawuni o yiko puuni siniinim nyɛla din yɛn yina ka a pari gahi maa m-boli shɛŋa yuli. Dini n-nyɛ www dot zamamovies dot com Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ŋun zaasa ka a yi bɔri Dagbanli sinii zaɣ kura ni zaɣ pala zaasa, a yi ku mali foon ka di mali intanɛt bee a kɔmputa yi mali intanɛt ka a sɛɛchi www dot zamamovies dot com siniinim maa nyɛla din yɛn yina ka a yuli piigi a ni bɔri shɛli n-yuli. Zuɣu dabisili ŋɔ ti mali sinii pala ni ti zaŋ n-tin ya tuuli sinii maa yɛla Naani Production pɔŋ ni na ka bɛ pii yuli boli lala sinii maa Zɔri Dimli. N tɛha yɛla pam n-kpe sinii maa puuni ka bɛ ti boli li Zɔri Dimli maa. Bɔyi che ka bɛ boli li lala ni yɛlli kam zaa sa din tu ni a baŋ zaŋ jɛndi lala sinii ŋɔ ka ti lee teera ni ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ŋuna lala sinii maa nyɛla din kpe daa. A mi ka bɛ kɔhiri sinii luɣili kam zaa sa a ni tooi bɔhiri yɛla nimaani dini n-nyɛ Zɔri Dimli from Naani Production. And of course, di tooi bela ti ni yɛliya ti ni dinya fiila bela zaŋ jɛndi Ankara yɛltɔɣa n-tɛha ti daa chaŋ ka a n-ti niŋ shuu. Di daa chaŋla viɛnyɛliŋga details maa yi tooi bela ti ni yɛli di gba yɛltɔɣa and of course we are expecting Aburimaŋ gba zaasa on the way di tooi bela but tuuli sinii maa din ka n kuli yɛra maa dini n-nyɛ zɔri dimli dini n-nyɛ tuuli sinii shɛli ti ni yɛn zaŋ tahi ti ni chaŋ ti deei lala sinii maa taachi dini n-nyɛ zɔri dimli ti yi labina M mini Labzɔri mini Aʒi Rashida kpabiya paɣa pɔha nyɛla din yɛn yooi taba di chaŋ shɛli Asafeeli saha NTV zuɣu. N da dela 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 Kituwa Rukaya ni niŋ la nyin daa dɔɣi ba ti ma. Daa ti ni minila zoombihi m-bala ka a yɛn shiya ka mali ba timdi biɛɣu kam. Tahangi daliri dolila lilirima m mini a zaa mi li, ka bɔzɔri dimli n-lahi doli li ŋɔ. Saliba mi o ni niŋdi shɛm kpɛri o kpee taali ni. Yɛtɔɣ yini maa n-kuli bala, dimli dini n-lahi bala leei zɔri dimli ŋɔ. Nyama ya ta su, nyama yi yiŋ yaa Ahmadiyya n-nyɛ li, o nia n-nyɛ li, yi yiŋ binshɛɣu kama zaa ha n-nyɛ li, ka a ma tom nyɛ nintarigu bee ka zom nyama. Yaa ta su, ka yiŋ ku dunia ŋɔ bi nya ŋun ni tooi zo a kuŋ maa, ma ŋun na tirisi liɣiri ni n da iPhone nti Ketua ka nyɛ gɔŋ-gbihi. Naawuni ni yi yɛlimaŋli maa polo. Sinii tulli m-bɔŋɔ ka m bɔri ni a yuli, zɔri dimli. Paɣa n-daa be kpaŋ ha bɔri arizichi nti nya arizichi ŋɔ, hali m-me n-zaŋ o laamba ti ʒili. Amaa di daa bi yuui ka o laamba ŋɔ kani, ka paɣa ŋɔ zaŋ o bia labina yiŋ polo. O kuna ka o ti zɔri o mini o paɣa ti deei yili ŋɔ su, ka niŋ ba tajaɣa bahi. O bipuɣimbila ŋɔ daa yiɣisimi zani ni shee ka o yihi takahi. Di zuɣu o daa bola tuma, ka soli din saɣi soli ti yu o tuma ŋɔ ni. Yɛta so, a yiŋ yɛtɔɣa bi kanna kpɛm, n-laɣi bɔhigu shee m-bɔŋɔ kpe. Di zuɣu zaŋ a yi yɛtɔɣa na nti yɛri ma kpe. Ka dindaamba lahi yiɣisi zani, Bɔ dimli n-daa bɔŋɔ? Yulimi sinii ŋɔ, zɔri dimli. A ni mi a ni yɛn niŋ shɛm n-wolig o ka chɛ a bia maa bee n-taɣirig o ŋmana ka chɛ a bia maa, di di naan so. Sinii tulli m-bɔŋɔ ka di gaan kpɛrikpɛritiba kamani Hamdiya, Barikiisu, Mariam, Labzɔro, Aʒirashida kpabiya paɣa, Ticha ni ban pahi. Bɛ zaa be sinii ŋɔ ni. Zɔri dimli. A ni nya sinii ŋɔ a mi bi kɔhiri sinii shitɔɣu kam. Tiŋkpansi la guhim bi ya dahidali. Zɔri dimli. Di zaɣ bɔbili maa be Aʒi Jumai Sanaa Taai bee? Sinii maa ka ti boli zɔri dimli. Yulimi li. Dagbanli movies lihibu pa niŋ nyaɣisim luɣili kam zaa a yi be a ni tooi lihiri li nyin dee mali smart phone. Thank you Zama Movies. A din ku nyɛla a searchi www dot zamamovies dot com internet zuɣu. A yi yoogi bɛ page maa, nyin cham zuɣusaa nti shihi line dibaata din be nudirigu polo maa, ka chaŋ Sign up nti create account. A yi kana login, nyin dihimi Remember me zuɣu ka sign in. Zama movie. Zama movies. Zama movies. A suhupiɛlli zuɣu ka ti be kpe. A suhupiɛlli zuɣu ka ti be. A suhupiɛlli. Maa zuɣu asafihi ni saha ka a gbubi ŋɔ NTV zuɣu station shɛli din yɛri a balli. Ti deei sinii maa taachi dini n-nyɛ zɔri dimli. Di nyaaŋa ti lahi nyɛla ban zaŋ Zama Movies nim gba taachi zaŋ ta. Ti na ku teera site maa nyɛla www dot zamamovies dot com n-ti a space ka di sunsuuni Zama mini Movies maa a ku yɛn a ku yɛn type li mi ka di nyɛ zaɣ yinga. N-tiɛha shɛba tooi niŋdi mistake o yi niŋ Zama maa ka naan ti space ka zaŋ Movies din zaŋ a chaŋ different link ni. Amaa a kuli laɣim li n-searchi www dot zamamovies dot com a nyɛla ŋun yɛn nya Dagbanli sinii maa n-yuli a ni ku bɔri shɛli kam zaasa. N nyɛla yi ti yi labina m mini Aʒi Rashida ni labzɔri pɔha nyɛla din yɛn yooi taba ban nyɛ ninvuɣ shɛba ban be lala sinii maa puuni and of course labzɔri n-nyɛ ninvuɣ so ŋun direct lala sinii maa dini n-nyɛ zɔri dimli yeah din kuli yi mali ha bi labzɔri chaɣ ti pili asali nyɛ nyɛ director di bɔri ni a kpuɣi ti tuui movie maa din diri fiila shɛli jo. Ok tin zali kpɛŋ ka zaŋ paɣiri suŋ ti na ti tamla Naawuni ŋun nam du ka bara ŋun chaɣ ti be dunia ka yɔri nyɛvili biili ka o tom larigiri ti ka ti diri ka nyura. Ti paɣir o ka paɣiri ti laamba ban be dunia ni ban lahi ka dunia zaa ti paɣiri ba ni bɛ ni dɔɣi ti maa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Zɔri dimli a ka ti lihi filim maa nyɛla filim tulli a ka ti lihi hankali parigu ka ti zaŋ tiri lala filim maa. Di kamani ti lihi kamani ti ni ʒiya zaamani shɛli ŋɔ dimli maa din chani shɛm maa ka a ni tɛhi ni so nyɛ a dim la ka ŋun nyɛ a dim amaa ŋun timdi diri ka nyura ŋuni n-nyɛ a dim. N lala dimli ŋɔ maa gba di kpalinla nahindimi. Ŋun ti nahira m-be biɛhigu ni ti vari so ŋun ka dimli maa lahi doya. Ti pumpɔŋɔ dimi maa ti kpɛhiniya wuhi shɛli a gba a yooi. Ti daa mi ka dimi tooi doya ban gbaari pampam. A ni tooi ku nya ka so gba bi lahi gbaari these days ka ŋun dimli gba gari ŋun gbaari pampam. Ka di pam bela ti pirinim maa sunsuuni. So din ka ti daa lihi ka daa zaŋ lala salli maa sɔŋ na ka nyɛ paɣasara ayi ni beni bɛ bibaata bɛn lahi be ʒii puuni ka so ŋun yu ba kaman o maŋmaŋ maa ashee o kpee maa ŋun bi yu o kaman o ni yu o shɛm maa. Naawuni ni kpaŋ o maŋ shɛm bee bee Naawuni ni nam o dunia nyɛ shɛm nyɛmi binshɛɣukam zaa mali di sanyoo. So a ni di zaɣ biɛɣu a malila sanyoo, a ni niŋ zaɣ viɛlli a malila sanyoo. So ti sinii maa puuni ti yɛla ninsalinima kaman yuma a ma bia kaman a ni yu a maŋ shɛm ka yu o Naawuni zuɣu no matter how the situation is Naawuni ni yu a di samli Naawuni ku yu a di samli. A yɛn ka ti kpuɣi film maa story shɛli lahi be di puuni yaɣa shɛli ka di gba kuli hali doli di kɔŋko. So ni je ni o ma bia gbuni vii shɛm ka o ma bia ŋun bɔri ni n o gbuni viigi a ni kana ti lihi kaman filim maa puuni paɣa so be filim maa puuni ka mali yiko ka daa mali yiko ka ti lahi ka yiko ka mali o tuzodoo ka ku je binshɛɣu din damdi o tuzodoo maa o mini o bihi biɛhigu maa ni ti tɛni wuhi shɛli maa ka a lahi nya o tuzodoo maa mini o bihi maa ni o paɣa bɛ ni tiriti paɣa maa shɛm Jɛra lee ka ku bɔri zaŋ zaŋ kpe ka maŋmaŋ lee dali a sinii maa n-kpe di puuni m-baŋ kaman yɛla be di puuni. Yaa n-tooi ku nya ka so ku ni tooi ma bia ashili ni n-niŋ ka o ma bia maa ŋun ku tabigiri o mi back kick, back kick. A lan tooi nya ka zɔri gba beni ka dim shɛli be di puuni ka di kpee kani. So din ka ti daa lihi ka zaŋ lala hankali parigi maa ti zaŋ ti ni ti zaŋ mali biɛhigu shɛli ti ni na be. Asia, ashili din be a mini Naani production sunsuuni dama almost o film kam zaa sa a bela din ni wula ka di kana? Tɔ, ti zaa ni kuli nyɛ zaɣ yinga maa. Ti zaa ni kuli nyɛ zaɣ yinga maa n ku yɛn kpuɣi lala n-tɔm paai Naani production. Di kamina ti niŋ ka alahiʒi alahiʒi nubiɛri ni alahiʒi mi n former husband m-bala maa to din tahili ka mini ba yɛla ni tooi kpɛri taba ni m-bala. Ka che bɛ yɛn naan mali halli pam suuni. Ka daa mali halli. No yɛ bɛ yɛliya. Ee ka m bɔha yɛ m mala m mala. No bɛ yɛliya Aisha bɛ yɛliya nim ni ka ti na M mini a sunsuuni ka m bɔra yɛ m mala m mini a m mala. A ʒiya koligu ka a bɔhi o. No, but but man ŋuna ne ya a ka hali ŋuna. Ai, simple woman. Just a sweet lady so. Aisha, kontin sini maa puuni za shɛli din san ka a mi zaya sini maa ni. Ŋuna n-deei n-ti suhigu ka n director ni pun yɛli maa. A ni ti yuli ka Labzɔro direct film ka so yɛn yɛli a ni di tu ni a ni sɔhi ni a nya lala movie maa niŋ a nuu ni n-ti yuli. Balee o ni ti sabi film ka cast ti ninvuɣ shɛba niŋ di puuni. Di wuhiri a mi ni a niŋ yomyoma n-kpɛhi sinii maa nuu ni, a nyɛla ŋun yɛn wum nyaɣisim di puuni. O yɛli paɣisara ata yɛtɔɣa. To paɣisara ata maa puuni m bia n-nyɛ m bia nyɛla bia yiŋga bɛ puuni. To filim maa ni n zaŋmi ti laɣiri lan zaa. So m nyɛla laɣiri lan maŋa paa ka m bia mi laɣi ban niriba ayi maa zɔri ka ban mi ka. So ka m bia maa kuli zaŋ ba na ka bɛ ti be yili maa ni n-kuli niŋdi binshɛɣu kam ka so ti zu laɣiri ka ti zaŋ yuundi yino. Din kuli nyɛ shɛm m-bala maa, ti lahi ka n zani ti filim. Labzɔrɔ sinii ŋɔ maa di yɛla ni mali lahiʒibisi pam especially ninvuɣ shɛba ban be industry maa puuni. It will be very difficult if not almost impossible ka labzɔrɔ direct film ka di bi ka di pa nyɛ yɛm film ka yi yina different group. Wula ka di daa niŋ niŋ tabata? Ai, ma ka di ka di piligu m-bɔŋɔ. A mi ti ma ŋuna maa mi ni a yi duɣiri ka di viɛla ni sokam zaa bɔri ni o di li inshallah ka ka din bɔŋɔ di ti tuuli bee ti din niŋ yaɣa pam films pam beni ka di bi yirina n-nyɛ yɛm dundɔŋ maa puuni ka ti directiri li amaa mi ban gba su film producers maa bɛ gba bɔrila ʒiɛri So yi baŋ ni a chɛrigi maa kpahiri viɛnyɛliŋga ka ti lahi mali story shɛŋa bɛn bia bɔra ban buɣim li gili ni a bi ku zaŋ kpɛri ti dundɔŋ maa puuni ka ti mali mali li sɔŋ viɛnyɛliŋga ka ninsalinima maa nya di ni neesim maa ni nyɛ shɛm. Di ti mali nyɛ afa bihi ka lahi sabiri maa ti miya binshɛɣu kam zaa ka di tooi zaŋ sɔŋ viɛnyɛliŋga. So di chaŋ bi daa guui kana ti paai ti ka ti NBC O ni yina group shɛli maa maa mi lɔya gbaŋ ti zɔhi m-be group maa puuni. M bi zaa Amar lɔya gbaŋ ti zɔhi Zimbua bana ka chairman fiɛbi ba. Aʒia, chɛ ka ti yuli nyɛ maŋmaŋa. A ni daa ʒiya ka lahabali ti to a sinii yɛn ŋmaagi a mi yɛn be di puuni. La ka di nyɛ lala sinii ŋɔ maa wula n daa nyɛ a feelings? Suhudoo daa kana bee a daa bi chɛ ka din chaŋ shɛm? Yɛlimaŋli bɛ ni daa boli ma ni sinii beni, piligu n daa bɔhi ba mi ŋuni n-nyɛ director ka bɔhi ba camera man ni nyɛ so. Domin pumpɔŋɔ di zooya pam ka a kpe movie ni nyini n-yɛn chaŋ director maa di mi n-lura ka camera maa ka a ti tom yina din ni ka so pa actor. Ka nya a filim ka yɛli a niriba di bi tu ni a di kpe sinii maa ni. So bɛ ni daa bɔhi n daa bɔhi ŋuni eh bɛ ni daa boli call ma eh camera man ŋuni n yɛn ŋmaai sinii maa ka bɛ yɛli ka m bɔhi director ŋuni yɛn direct li ka bɛ yɛli ka di naan tooi ti ma suhudoo ni n chaŋ ti tooi ŋmaai sinii maa. Amaa ni daa bɔhi ba ka lala binyɛhiri ayi ŋɔ maa zaa bi tam kalinli zuɣu n daa naan ku chaŋ ti ŋmaai sinii maa. So di wurim kaman a daa ku mali suhu ʒiya. Suhu ʒia daa ku benimi hali ti naai ka n ku ŋmaai filim maa gba ka m maŋmaŋ wum nyaɣisim ka che a yi yaa yuli filim maa ni kpabiya paɣa niŋ bin kara pam ti dii ku tooi ʒini ŋɔ ni ti yɛli li naai shee a ku kpɛhi filim maa nuu ni n nya din be di puuni. Labzɔro lala sinii ŋɔ maa niri yi yuli li hali ti naagi A mi biɛhigu ni hankali din sani m-bembe di puuni ka di dooshee shee ŋɔ. Ok, film maa din ku yɛn ti a hankali shɛli nyɛmi kaman ni di pun yɛli maa, so ŋun dee bi tɛhira tɛhi biɛri ka nyin dee tɛhiri o tɛhi biɛri, a ni bɔri nyin bilimi yilli din lu din labi lu a ŋmani ni ka a di ka nyu bee a yi ku doli so ni a di o nyɛvili a ni baŋ na A ti kpirimi ka chɛ lala nira maa. So film maa mali hankali zaŋ ti kaman ti zaa kpaŋ ti maŋ ka ti paɣi neei ti suhuri ka yu taba viɛnyɛliŋga ka yu taba Naawuni zuɣu ka bi tumdi tuuta shɛŋa. So film maa ni kuli yɛri ti shɛm maa, a ku be n ku mɔri dunia yaangi zuɣu n ku mɔri mɔri kam zaa a la zaɣ viɛlli n-nyɛ bee zaɣ biɛɣu n-nyɛ li a yiŋa. One, a yi nyɛ li mi dunia ŋɔ ni ka satani nyɛ li sɔhi biɛɣu ni chiyaama ka chɛ filima puuni niriba pam kum nintam ka yɛli kaman bɛ ni daa be biɛhi shɛba bɛ yi daa mi ka na chɛ shɛba mi bɛ yɛli ba a ni be biɛhi shɛba ŋɔ di bi viɛla ka o ni o mi ni bala ka o niŋli ka nya so a ni ti yɛli ni bala ka n niŋ ka nya maa Naawuni o yiko puuni a shiri yɛn nyami so a lihi filim maa din chɛ ka a chɛ bala ka n niŋ ka nya a ni chɛ danim zaa ka labi taɣi a biɛhigu viɛnyɛliŋga ka biɛhigu maa chani tibiti. Ka zɔri dimli maa mi, a mi Binshɛɣu din na mi niŋ biɛhigu ni n-daa nyɛ li bee tɛha yi zuɣu n-daa. Ya ya, din na mi ku niŋ n-nyɛ li, di ku niŋmi, di ku niŋ Aduna yaa ŋɔ zuɣu ka ti daa nya li ka zaŋ zaŋ sɔŋ maa ka di ku niŋmi last story ni a lihi li, a yi lihi li gba hali di nyɛla bɛ yaɣi ka na ka na mi be dakurili ni bela a lee a ni nya ni a ni baŋ kaman binshɛɣu din na mi niŋ m-bala maa life n-ku nyɛ li. A ʒiya wula n-daa je suhudoo location apart from director a nini tiɣi director ni nyɛ maŋmaŋa niriba nini tiɣi a actor shɛba but ninvuɣ shɛba ban daa pahi ka sinii maa ŋmaai maa a daa niŋ okay with casting? N daa niŋ okay maa mi din ka m pun piligi ka yɛli a maa man director ŋɔ ni be shɛli kam n suhu domi ɛhɛn o daa kuli niŋla cast maa ka di kuli lu viɛnyɛla ti ni kuli bɔri li shɛm ɛhɛn so n daa kuli malila suhudoo ka ŋmaari sinii maa yɛltɔɣa shɛli daa ka din ni. Labzɔro ti kuli yɛri maa ka saha n vuri ŋɔ n kɔɣidira n bɔri ni a take it through especially industry maa puuni niri yi bɔri ni kaman o ŋmaari film nima bee direction niri ku bɔri ni o directira ka di be ka Labzɔro direction ni be shɛm maa tricky binyɛri shɛŋa bee basic binyɛri bini na tu ni o ku take serious pam. Okay a yi bɔri ni a director ka di chibira tuuli di tum ni a bɔhinda di tum ni a bɔhinda din pahiri ayi bini booni binshɛɣu sinii maa di tu ni a mali di understanding polo n-nyɛ sinii di tu ni a mi li ka a mi sinii viɛnyɛliŋga din pahi nyɛmi di diɛmdi a saha Di ku diɛmdi a saha, saha shɛli a yɛn zaŋ chaŋ location maa. And binshɛɣu lahi be a direction maa puuni di ti booni shɛɣu casting maa. A ni tooi nya ka bɛ kpuɣi so zali shɛli polo ni o play role shɛli, ni o play character shɛli ka di ku bi ŋmani o zaa. So salinli n-nyɛ li ka a yɛn yɛli ninsalinima n-ŋɔ n-nyɛ li. A gba a do n-ŋɔ n-nyɛ li. So a bi tooi niŋli paai viɛnyɛliŋga kamani misali bɛ yɛli ni jɛnkuli ŋmani gbuɣinli a gba a yo so a zaŋ jɛnkuli a zaŋ varisi viɛ ninkurigu bee a zaŋ jɛnkuli a zaŋ varisi nira bee di mini gbuɣinli a yi nya difference a gba a yo so nyin ku yɛn kpaŋla a maŋa a yɛn direct ka a kpaŋ a maŋ paa filim maa ni bɔri binshɛɣu kam zaa ka a nya li di puuni ka bi gabiri characters maa. Ka bɛ gabiri ba ka gbaya saha ti beni ti ni bahi ʒini to n-teei teei li viɛnyɛliŋga. A ʒiya saha maa nyɛla din zɔra. M bɔri ni a yuli a nyaaŋa kaman a ku yuli a nyaaŋa a ʒiya yi ti vuui a tiŋ puuni. A ni yuuni tuuri ni so piri a namda ŋun mi ni ka a yuuni tuuri. Bihi maa ban galisiya ti ku niŋdimi. Ti wumsiri bihi. So a ni wumsiri ma ŋun ka a na ku miri kpe. To. Problem maa n bala bihi maa bɛ bi gbaari ka ti ni gbaari shɛm maa so shee balim balim ka ti ku zaŋ ti director nim nini ni tiɣi ti shɛm ka bi yɛri maa ti ni nini bi tiɣi bihi maa lala bɛ ti ku mɔra naa ni o yiko puuni ka che di ku tu ni a so ti yɛn vuugi ka so zani a zaani ti be di mɔbu ni naa yiko ni ti na bi yina amaa bi be soli. Ban ka a mali puri suŋ ni a zaŋ ti a ʒiya. Kpabiyanim kaman ku yɛn puhi. Ni n zɔri zaaha naŋgban yini, ni n faan zaa ban be ya ŋɔ zaa, m puhiri sokam. Labzɔri chaɣ ti kana a sani di chɛ ti minti anahi. Minti anahi maa puuni a sula minti ata. Lahabali shɛli bee kpalimkpaa yɛtɔɣa shɛŋa a ni mali ni a zaŋ ti ni a yɛn puhi. N ku yɛn puhiya n tizo beni ŋun nyɛ Alhaji Amaru n tizo m-bala ni o tim jilima. O bi ya yɛmaŋli. Ok, Dagbanli, Dagbanli a biɛli zo nyɛla Abumbo. Di saha yi chɛ Simple. So Alhaji Amadu n-ti zo m-bala maa so ti yɛn nyɛ taba. Example, a na nyɛ n-kana. Ok, di lan pahi a bɔri sinii maa nyɛ kpaŋ maŋa eh, ka a kpe binkɔhiri kasɛti luɣili kam zaa Naawuni yiko puuni eh, a ni nyɛ m-piili n-chani ti lihili ka di anfaani shɛli ti ni bɔri ni a di maa. Eh, din lan pahi nyɛmi eh, Naawuni daa paai ti fifth eh, eh, November Naawuni yiko puuni ti daa m-be Naya Sankara yili nti zaŋ Ablakɔɣu premiere n-zaŋ wuhi Adam bia kam zaa ŋun be Naya Sankara yili yaa. Ti puhiri sokam zaa yɛriyɛri maa zaa ti Dama ka puhiri bɛ ka tooi paɣi. puhi ti paɣaba maninja Azijuha puhiri suŋ chani o sani. Ti paɣaba maninja m-bala. Ti zuɣu o gba yinga gɔŋ sorry. Amaa yi daa daa pahi ti fifth time be Naya Sankara yili ni ti premiere Ablakɔɣu on the sieve Asibiri m-bala ka ti be Tamale kpɛŋɔ pii kɔna ni ti lan zaŋ zaŋ wuhi Tamale nima. On the 13th ka ti labi Ankara Gamba che. Kwale view m-bala maa nti zaŋ abila kuɣa maa zaŋ wuhi sokam zaa Naawuni o yiko puuni. Dinzuɣu nayanim maa zaa ti puhiri ka paɣiri sokam zaa. Sɔhi maa sa be nimaani, yɛriyɛri maa sa yina. N ku tooi boli bɛ zaa yuya amaa m puhiri ka paɣira. Prince! Prince m puhira ka puhiri sokam zaa. Rayuwa sokam zaa yɛn maligi na ti puhiri sokam zaa ka niŋ ba Naawuni din suhu. Tamale maa mi a kpaŋ yimaŋ ŋun di siif maa yi mi ti ni daa ti ni pun niŋdi shɛm. Ka ti lahi yina pii kɔna ti niŋ li, ka yɛn zali kpe ka puhiri dataliŋ lana, dataliŋ lana Naawuni di yɛn suhigu. Di dundɔŋ maa paɣiba maa zaa m-puhiri ba ni di dundɔŋ maa ni bihi maa Ka yi chɛ lala, gbaagi pun kpa bɛ yilinima, wula ma mi a chaama nyɛla ŋɔ mi? Looya gbaɣili ni na bi naai. Naawuni naa ka puhiri looya gbaɣili yaa, ka puhiri looya gbaɣili, ka puhiri Alhaji Suleiman yiŋnim maa zaa. Naawuni bi yu ba yaa. Naawuni bi yu Alhaji Suleiman yiŋnim maa yaa, so ti puhiri ba viɛnyɛliŋga. So kam daa ti puhira ka puhiri the worst diko a gba yo a bia rahama ka yɛli ŋun kam O yuli? the worst diko. Ayi o di o yuli ka di wasti kini zaŋ a yɛla chɛma n di maa yuli rahama chɛma. Ok, labzɔri damli ka a wum ŋɔ maa, o ŋuna ʒira shiida kpabiya paɣa. Zɔri damli yɛltɔɣa ka ti zaŋ taali sinii palli, a mi ka bɛ kɔhiri sinii luɣili kam zaasa. Bɔhindi yɛla piigi. Nambanima lahi nyɛla din be askiriin maa zuɣu. Ban be katinsi yi ni tooi boli la bɛ ni wuhiya yi yaɣili di gba ni yɛn nyɛ lala sinii maa luɣ shɛli polo din nyɛ zɔri dimdi 1 and 2 ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ zaasa di nyɛla din kpe daɣa. Ti ni labi deei lala sinii maa taachi bakɔi ka ti naan deei taachi maa n na ku teera www.zamamovies yɛltɔɣa ɛhɛn ti ni pa kuli ʒiya saha shɛli ŋɔ ŋuna luɣili kam zaasa ti kuli encourage ya mi ka a yi kpe YouTube nti lihi Dagbanli sinii maa di pam beni. A ku yɛn yuli la yoli ka di ka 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 ŋun ku arizichi mini wahala niŋ sinii maa ni o paari kobo di. Amaa zama movies ŋɔ ka a ku kpe nti yuli sinii di zuɣu n-tiɛha sinii maa lan yɛn paai la biɛla di. Di saha tabimi sɔŋ maa di zuɣu a din N ku di bɔri ni n zaŋ shɛli pahi ka a zaŋ pa Dagbaŋ nim zaa, sokam zaa yimina n-tim sandaani viɛnyɛliŋga m-be m bali maa ʒiri shida kpabiya ti chani location o bi daŋdi kandina, interviews o bi daŋdi kandina. O nahindi niriba maa pam, di zuɣu o mini n bɛ suhuri biiri pam. M piringa ka daa yɛn chɛli mi. Chɛ ti deei taachi maa ka labina ti lan zaŋ tuɣi di chaŋ shɛli polo Asafeeni saha NTV zuɣu. N da dela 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 Kituwa Rukaya ni niŋ la nyin daa dɔɣi ba ti ma. Daa ti ni minila zoombihi m-bala ka a yɛn ʒiya ka mali ba timdi biɛhigu. Tahingi daliri dolila lilirima m mini a zaa mi li, ka bɔzɔri dimli n-lahi doli li ŋɔ. Salibi mi o ni niŋdi shɛm kpɛri o kpee taali ni. Yɛtɔɣ yini maa n-kuli bala, dimli dini n-lahi bala leei zɔri dimli ŋɔ. Nyama ya ta su, nyama yi yiŋ yaa Ahmadiyya n-nyɛ li, o nia n-nyɛ li, yi yiŋ binshɛɣu kama zaa ha n-nyɛ li, ka a ma tom nyɛ nintarim bee ka zom nyam. Yaa ta so ka yin ku gili ŋɔ, bɛ nya ŋun ni tooi zo a kuŋ maa. Ma ŋun na tirisi liɣiri ni n da iPhone nti Ketua ka nyɛ gɔŋ-gbihi. Naawuni yi yɛlimaŋli maa polo. Sinii tulli m-bɔŋɔ ka m bɔri ni a yuli, zɔri dimli. Paɣa n-daa be kpaŋ ha bɔri arizichi nti nya arizichi ŋɔ, hali m-me n-zaŋ o laamba ti ʒili. Amaa di daa bi yuui ka o laamba ŋɔ kani, ka paɣa ŋɔ zaŋ o bia labina yiŋ polo. O kuna ka o ti zɔri o mini o paɣa ti deei yili ŋɔ su, ka niŋ ba tajaɣa bahi. O bipuɣimbila ŋɔ daa yiɣisimi zani ni shee ka o yihi takahi. Di zuɣu o daa bola tuma, ka soli din saɣi soli ti yu o tuma ŋɔ ni. Yɛta so, a yiŋ yɛtɔɣa bi kanna kpɛm, n-laɣ bɔhigu shee m-bɔŋɔ kpe. Di zuɣu n zaŋ a yi yɛtɔɣa na nti yɛri ma kpe. Ka dindaamba lahi yiɣisi zani, Bɔ dimli n-daa bɔŋɔ? Yulimi sinii ŋɔ, zɔri dimli. A di mi a ni yɛn niŋ shɛm n-wolig o ka chɛ a bia maa bee n-taɣirig o ŋmana ka chɛ a bia maa, di di naan so. Sinii tulli m-bɔŋɔ ka di gani kpɛrikpɛritiba kamani Hamdiya, Barikiisu, Mariam, Labzɔro, Haji Rashida kpabiya paɣa, Ticha ni ban pahi. Bɛ zaa be sinii ŋɔ ni. Zɔri dimli. A ni nya sinii ŋɔ a mi bi kɔhiri sinii shitɔɣu kam. Tiŋkpansi la guhim bɛ ya dahidali. Zɔri dimli. Di zaɣ bɔbili maa be Haji Jumai Sanaa Taai bee? Sinii maa ka ti boli zɔri dimli. Yulimi li. I get a girl, I Dagbanli movies lihibu pa niŋ nyaɣisim luɣili kam zaa a yi bɛ a ni tooi lihiri li nyin dee mali smartphone. Thank you Zama Movies. A din ku nyɛla a searchi www.zamamovies.com internet zuɣu. A yi yoogi bɛ page maa, nyin cham zuɣusaa nti shihi line dibaata din be nudirigu polo maa. Ka chaŋ Sign Up n-ti create account. A yi kana Login, nyin dihimi Remember Me zuɣu ka sign in. Zama movie. Zama movies. Zama movies. A suhupiɛlli zuɣu ka ti be kpe. A suhupiɛlli zuɣu ka ti be. A suhupiɛlli zuɣu ka. Daa zalibu dali ka bɛ booni di yuli, to a mi ti yi laɣim gbaai yɛlli tooni ha, di tuni zilima wali bee zabiri kukɔɣili zuɣu, ka bahi zali noli guli ni di kpaai bahi ka bɛ nyu. Naɣila dahima ni paai shɛba, di ti ŋme nyɔɣu ni a mabiligu ka kpee naɣ kura ka ti taɣi bahi mɔɣu. Bɛ kundini n-yɛn wuhi ni ti sa n-taɣi naɣibihi labi. Nachimba n-daa gbaai bɔmma soli nti yi anfaani zuɣu, ka yɛlli lee tabili. Di daa ʒimi ni yɛli yini n-yɛn mali yɛlli ŋɔ, dini n-nyɛ aadalichi. Ma saha shɛli wundaba ŋɔ nini ni pali buni, ka bɛ aadalichi yiɣi ka firi. Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Din zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili K2 sambani maa ni, Aʒijumani be Ataaya Base, Alahiʒi Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani, ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Kumya maa, 1 and 2. Kumya maa, 1 and 2. Ni puhi ka paɣa pam ni a na ku chɛ a baŋ zaŋ zali NTV station shɛli din yɛri a balli a safihili saha ka a na ku gbubi ŋɔ program ŋɔ zuɣu ka a sinii yɛli bɔra zaasa paara na on NTV station shɛli din yɛri a balli. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ a bɔrima nyɛla ŋun kpɛra n tiɛha o nyɛla ninvuɣ so ŋun yihi sinii palli na ka pii yuli boli lala sinii maa Kumya maa. Yes, 1 and 2 n na yina ŋɔ ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ŋɔ zaasa di nyɛla din kpe daa luɣili kam zaasa ka a mi ka bɛ kɔhiri sinii nima Kumya maa nyɛla din kpe daa ka bɛ daa bɔri maa n-tɔhi ni yooi taba ka ti nya nya yɛl shɛŋa zaasa din goli lala sinii ŋɔ maa n tiɛha ti ku malila less than 20 minutes to do the conversation and as usual a bɔri maa ni ti kpɛra you know it's gonna be something hot a bɔri maa so ka wa ka di chɛ ti a kari tabila bi zuŋɔ dama Biɛhigu yɛltɔɣa girigiri maa pun yɛli. Ok. Kumya maa sinii maa nyɛla din yina final final n tiɛha sinii maa din ŋmaari paai chiri chiri gbaliŋ and a very nice movie bɔ yi daa chɛ ka a na chɛli sɔŋ bee a daa na mihiri la wolisi ka chɛ bee na a di tima pam. Yeah, maa mi Dagbaŋ nima n-niŋ sorry Northern movie actors laa film maa bɛ daa baani li na di yina. Okay. Yeah. So bɛ ni daa baani film maa na di yina ka ti mi lihi film maa ka tuui binshɛli. So bɔzuɣu ka yi yɛli ni di yina? Maybe title maa. No, no, no. Ka Kumya. Eh, man tooi nyɛ battle ka a daa nya. No, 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 no. So you see, a yi actors maa yaa, like kpamba maa bɛ malila problem shɛŋa yaa. Like a mi mani ka bɛ ku je bee bee industry maa ka bɛ je so n na bi understand. N bee nyini n jɛba. Wumma a mi mani ka bɛ je bee industry maa ka bɛ je. No ah nyini n lee jɛba because ya because ya issues maybe issues niŋ ya understand ya ka bɛ a bɔri maa A ni niŋ ŋɔ maa, ti yɛn niŋ a la ŋɔ ka a naan pa chaŋ n ti ŋmaai filim ka yɛn niŋ ŋɔ ya ni filim maa title nyɛ Kumya maa. So daa mi kpam maa yi bɔri ban kuma bɛ ni niŋ bɛ ni yɛn niŋ shɛm. You see, so a yi a yi a yi daa daa ni niŋ shɛm ŋɔ like maa mi hankali ni beni maa maa hankali galisiya a ni tɛhi shɛm a gba maa ka a tɛhi maa ka chɛ n gba ni tɛhi shɛm. N to waya ka a tɛhi waya ka a tɛhi ka tili Kumya maa. Maa mi a man ni tɛhi shɛm di be di koko arisana so film maa di nyɛla ka film shɛli artist ni baani ni di yina. Okay so this title maa yi poi ka di Kumya maa bɔ chɛ ka a zaŋ Kumya maa ti lahi sinii maa mi film maa hankali nyɛla zaɣ bilifu a gba so ka di hankali ni nyɛ zaɣ bilifu maa n yɛli ti salo maa mara ŋɔ bee kamani n yɛli ti ŋun lihiri maa Then film maa kula there, there's no need ni wula da film maa. So sinii title ka a ku ti bee a daa zaŋ n ŋmɛ niriba battle n bii bɔri bɛ kuma bɛ niŋ bɛ ni yɛn niŋ shɛm? No, like n yɛtɔɣa like maa mi n yɛtɔɣa ŋmanila kaman maybe like battle ba ka battle n nyɛli because a yi doli man film a yi doli man film chana a ni baŋ ni o man ŋuna like n hankali bahi nyɛla di kuŋko ka chɛ ban ku beni ka ban gba ku beni niŋdi o maa. But ŋuna ŋuna yirina m bi mi whether a wumli ni film maa lala kumya ŋɔ maa ni di yaa yaɣa a sinii ŋmaarili ni ŋɔ a kɔpili ŋɔ how true is it? You see, I, ma, ma, ma ni starti movies ŋmahibu kanna hali zuɣu. Man pa ŋɔhanim maa, a gba man bi kɔpira. Bana nyɛ ŋɔhanim. Ni ku zaŋ nu tiri shɛŋa maa gba. Ma wata west wɔ daa tati ba. No, that's why eh, man ya ya man pa ŋɔhanim. You see, so sometimes ah, sometimes ah, sometimes ah, Nyini turi niriba maa ka yɛli maa turi ba maa. Asa iye man bi ŋmari ŋuha nima. So bi so ka a tiri a tiri ŋuha ti mi ni nyɛ yɛm bɛ ni puuni. Ya Asa a tiri tuuni So tin ti mi ni simli bɛ ni To tin zaya amaa ti ʒi shɛli tin zaya ŋɔ a a tiri tiri ŋɔ ŋuha ya pun ba. Water works. So a bɛ kumasi ka tiri ŋɔ ya pun ba. Ba ka kumasi ka ti ʒiya. Yeah, no, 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 no. You see, so what, what, where be water works? Man yɛli na man bi ŋmari ŋuha nima. Okay, so a bi kɔpira. Eh, n bi kɔpira. So bana n kɔpira. Understand yo? Bana n kɔpira. Shɛba bɛn kɔpiri bɛ bɛ movies. Okay. Ne ne katiŋ ha movies. Eh, understand yo? So ma mi ŋuna. Bana ma. Eh? Bana ma. Bana. Ban ban ka yira. Bɛ bɛ ŋuha. Ya. Ŋuha. Water works. Ai. Ai, a bɔri water works. Okay, so I wula ka I respond to ni film maa ni di viɛli yaɣa tiha zuɣu. Yes, I currently kumya maa. And kumya maa nyɛla film shɛli din viɛla ka di tuni kaman like a bɔri maa nation fans zaa because ti a release ya ti a bahiya ti ni bahi dabisili biɛɣu ka bahi bimbila yɛlli ŋɔ ka ti bahi so bɛ mi daa ban lala film maa niŋ din yɛn because man movies kam bɛ yaa ban na niŋ asara so fans maa di mi suɣulo like bɛ bahi film maa di tuni sokam zaa chaŋ ti piili yɛltɔɣa shɛli ka film But a mini a mali dimli nasara pam boo? Bɛ ti baani a film shɛli ti bahili din lee mali yaa gba di dabim nyim nyɛli yaa. Waya bɛ malila problem maa mi ala bɛ yɛn gbahila binshɛɣu like bɛ yɛn gbahimi ka tɛha mila bɛ ni tooi damli ka di ti paai because maa mi sokam ni o hankali so like so ni tooi mali o hankali ni o damdi binshɛɣu asana so n dammi dam je a ti yɛn ka o yiri ya. One of binshɛŋa din chɛ ka n believe ni kaman Ashiri mali strong fan base n bala maa di ŋmanila di yi ti niŋ lala maa a fans nyuli gbahiri ba mi ka bi dari short Man ŋɔya fans maa yɛlimi ya ni ma yi ku kani eh ban ku saɣila lihi film eh so eh so bɛ ni ma yi kani alisa ban ku lan saɣi lihi Dagbani film di saha di wuhiri ni kaman ni niŋdi binshɛɣu maa di viɛla a gba ni yɛla shɛm maa ma film beni ka film be di saha man niriba maa gbubimi ni kaman ni niŋdi binshɛɣu maa di viɛla a saha ni so maa mi a niri yi ti gbubi jɛma kaman salo n chana o karibu tɔmi a gba kaman yaa a yɛn yihi ma maa mi la yɛn pa su bee yɛn ka salo bɛ di ko n gba n karima industry maa puuni ba ni mali salo maa bɛ karima niriba ni attack ba ya bɛ yuri dole nyɛ ni bɛ attack a because ma binyahari pam bɛni bɛ nam ku chɛma lan kana faana zaa ka lan bɛni chɛma di lan kana ka ku bɛni ku neei biɛɣu ka doo giligi duli laa nyɛ laa ku yɛli so yɔŋɔ maa shɛli mila yɔŋɔ biɛhigu a bi mi yɔŋɔ biɛhigu a bi mi a bi mi yɔŋɔ biɛhigu ka di ku yaa gba ko n bɛni kaman yi ku bɛ shɛm maa Naɣizu yɛli ni nyɛ ya. Eh, ti ku be shɛm. Eh, o yɛli ni nyɛ ya. No, but this time sokam sokam pa ku mali hali. It's like You see, aya, di tu ninsal bɛn ka a mali kom binshɛra ni ni o. Din ka to so. Kai! A gba bɔga yɛrɔ. N bi gbaai. Bɔga yɛrɔ. N bi gbaai. Di tu ninsal bɛn. Yɛri tuna ni di ka to paɣara ni ni bɛn. Eh, ni bin bo bana. Eh, yɛ. Ni kom ni yo. Yɛri tuna. Eh. Aya, life ŋɔ laa nyɛli o. Okay. Di ku tuna bɛni. Ka paɣara ni ni bɛ yɛla. Yɛri ni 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 binshɛɣu din ŋmani mɔliti laasabu. Oh, nyini yɛli. A ma ni yɛ. Nyini yɛli ma bi yɛli. So, life ŋɔ laa nyɛli. Alasa, in this ma eh. Industry maa yɛla to pam. Okay. Di zuɣu eh eh a bɔri maa nation fans maa zaa, salo maa zaa, kum ya maa yina. And then, di bi tumdi di niŋ alahiʒibisi. Sokam ku kpaŋ o maŋa. Ka yaa pii. A gba o. But a mi binshɛɣu. Like eh, n nya kaman after ti bɔ damba naai. N ko yɛla movie shɛli na ka price ni 15 cedi. Yeah. An change game ma? No, she change it. N ko yɛla movie na ka price ni 15 cedi. Bɛ dɛnda. No, a ni taɣa fan base o. Ah no, bɛ mali liɣiri. Okay. Eh, ninvuɣu yuli Ban gbaari n zooi. No, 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 bɛ mali liɣiri. Ya a nya, ni to ti ti ʒi kpe, ti ti labi ʒi kpe, ka n bɛri ni a nya, a nya film maa. So a daa shiri nyɛla bumbo, bo che ka a ku be top time shɛli kam zaa, hali ka claimiri li, a di tima? No, maa miya ka tim nyɛli, gogaligi nyɛli. Vuu nyɛli. No, gogaligi nyɛli, ma tiɛha Bee fariŋ shɛli ka a di? No, no, tiɛha nyɛli. Okay. You see, like, kaman, eh, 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 ma ka fata ba si kun kɔhi shinkaafa. Ba saha shɛli ka a lihira o daashee maa muɣirimi. Di saha di wuhirimi ni kaman bindiri shɛli o ni duɣiri maa di nyaɣisim m-bala. Din che ka niriba maa chani ti diri li maa. So doole n-nyɛ li, like a yi be industry puuni ka a movies viɛla ka mali yaa, like di bi tu ni a kaman bini maa nyɛla act, ti actirimi, kpɛrigu n-nyɛ li. Ba di bi tu ni kaman so dii lan lihiri li ka di ŋmani kpɛrigu n-nyɛ li. Di tu ni a che ka ŋun lihiri maa maŋmaŋ baŋya kaman kaman bini ŋɔ niŋdimi ka m biɛri ŋɔ. A understand movie ni shɛm? Di tu ni a zaŋ salo so ŋun lihiri li maa n-niŋ bini maa puuni ka di ŋmani kaman binshɛɣu din niŋdi maa m bela di puuni ka niŋdi li maa. A mi a get ni yɛra shɛm? So di yɛn chɛ ka o shiri lihiri ti ŋmani yɛlimaŋli. But niriba pam yɛliya ni a daguli ni di nyɛla chɛ ka dana bala ka a dan ti labi yɔɣu. Actors ni bi tuhi soli pam asiba mahali tiŋkpansi. Bɔ a bɔri tiŋkpansi asiba asiba? A ti nya kaman chɛriti gba din ŋɔ ya puhibu ka n chaŋ. Buŋ ni ayi. No, ka buŋ ni ayi kuŋkum. Ka ya puhibu. Bɛ yɛli hali ni bɛ nya a kpunkpaamba ni asiba mahali. Kpunkpaamba? Ni fulaannima sani. No, I don't think maybe din nya a ti nya ka maybe ai bee ti ni daa m ma ni daa yi doo nahu ka ti chaŋ ka ti di yɛltɔɣa. O daa shiri nyɛla ŋun asiba mahali. No, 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 a yɛn shɛm ŋɔ din nyɛ bɛ nya ma fulaan so sani ka ti diri nahu da. Dandi ŋɔ a ma na daa da nahu Ka a yɛn dandi a ku tooi chaɣila bia na ka a chaŋ bɔ a bɔrila asiba mahali. Ai asibashi nyɛ asibashi kpuɣila saha dibala. Bɛ ni hali kuriga ayɔbu la bee m-be ka bɛ tuhira soli tiŋkpansi. Lala ŋɔ bi niŋ ya maa ba din nyɛ bɛ yɛli 9 to 10. No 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 Din ŋɔ di viɛla. So na ʒi nya 9 to 10 ŋɔ kam yɛli o yɛli ni o nyaami before 6. Ha ʒi ka ba bɛ jɛma bɛ. So final a mali tim bɛ a ka. Tim. A di tim. Tim. Ah bɛ ni tuma ka yɛrɔ. No a ti pa wumi maa. Bɔ ka nyin zani a maŋ nyaanga. Di tim. A so bɔ chɛ ka nyin ku decide Okay binshɛɣu. fine din to niŋ ka di nyɛla kaman ba ni nyɛ kpaliŋkpaa maa ni tahi ka bɛ yɛri lala maa. Okay. Because man m ba m bala kpaliŋkpaa. Okay. So so din chɛ ka a ku make a mind binshɛɣu final bɛn so lan ka change li. No hali kpaliŋkpaa gba dii bi make o mind final. A ni saha bɛ ti nya kaman bɛ be yi niŋdi binshɛɣu ka di nyɛ yɛlimaŋli ba ka a yɛn yɛli ma ni ni niŋ shɛli maa ka ka di din bala no m mini a ni chɛ yi taba because man gba ni niŋ shɛli hankali n mi a ni niŋdi shɛli maa a ni saha so a ku tooi zaŋ a hankali ni a yihili bahi n ku chaɣ niŋda a saha so n tibili bi kpɛma ba ti ti bɔri ni kaman yɛl shɛŋa bi chɛni dede kaman maybe like a bɔri ŋɔ mini North Dafili ni zama to North Dafili nim malila problem a bɔri ŋɔ mini Fire Park nim malila problem then Fire Park nim mali problem a mini Nana na mi mali problem Nana ŋɔ kula ti gomnanti No, miro ka problem. Ah, okay. Miro regional minister mali problem. Okay. A bɛ a gbaai kula bi kuli zuɣu. Ai, dali ŋɔ maa. Eh. Miro pun mali problem. Eh. Bɔyi tuɣuliya. Eh. Bɔyi tuɣuliya. Helmet nima. Because yɔŋɔ o bi mila tiriba. Ka di koya tinim kuli bi pindi helmet. Helmet pa a pilli so ŋmɛ a ŋɔna a bi wumda. So da ku yim ti yɛli la ka ti a ti bi kpira. Ah. You are a public figure. Nyini n tuda a baŋsi salo ka bi niŋ binshaɣu din tuhi. Amaa nyini la wuhiri ba shɛli ŋɔ ŋuna di bi chaŋ. N ŋɔya yɛ helmet maa yɛ a yi pili so yi ŋmɛ to helmet maa ŋɔ kura. Fine, so regional minister yɛn sign a 2 billion ka di ʒiya a yɛli n salo helmet pilibu ni viɛli shɛm. A mini o di tɔɣisi. Di bi viɛla. Helmet maa pilibu di bi viɛla. Yɛ ŋɔya. So 2 Ŋun billion, yɛla ha shɛm. 2 billion ko niŋ ka 5. Ni ku ya di zaŋ liɣiri n daa zaŋ faŋ hankali n yɛla maa ya tinim shɛba pili helmet maa naawuni hali a yi pili a ku tooi ŋmaligi yaha nyaaŋa a ni sana tinim yɛrila tinim ban nyɛ ti tiŋkpan nim ŋɔ like a yi pili To ka a be tiŋkpan bara a bini amaa kpɛna tiŋ puuni di tu ni you see a bi understand ti yɛra shɛm maa a yɛ helmet maa di tu a test li dahi nyaaŋa ka kama ka a gba ku pili Ma ma pili helmet ma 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 a ba ti chirigi taba. Alright, let's look at Kumia maa, final final movie maa yina. Yeah. Di saha ka a mali ni a yɛli zaŋ jɛndi lala sinima. Like maa mi n ku suhirila Kumasi mini Ankara ni karigimi bushaɣu tiŋgbani kuɣa kam zaa din kam be yiŋ na tabili maa sokam kpaŋ o maŋa yili kam kpaŋmi di maŋa ka di ku pii di dahalali sidi a support maŋ maa a yi ku be Dagbaŋ kaman yili kam ka n ku suhira hali a ku be n niŋ shɛli in ma dayik be yili maa puuni dayik ka yili maa puuni ku chɛ ma ni a yɛn support la bɔri maa ka ku pii sidi maa zaɣ yinga kuŋko and a zooi maŋ maa a support maŋ maa di zuɣu n suhirila sokam zaa ŋun kam be north ku mi maa yina from zuŋɔ ku mali chana a ni tooi ku nya a sidi piimi ka n survive yeah. Bani ka a mali puhiri suŋ maa zaŋ ti? Am n puhiri m ba m ba Abukar ni m ba Rafiatu and ni Luhi Baɣinli ni Labzoro n director n bala ni Misai Buu and Kulichirinima and kamani ŋun kam tuhi ni alaʒira shee ni Mr. Razak ni Zimbo nima like ŋun kam nyɛ n kpɛm kam ka n lihi o ka di chɛ nyɛ hankali ka di zuɣu ti kpɛ niŋ acting movies. Salima nim zaa puhiri ba m-bala ŋɔ. M ba Salima, m ba tinim ka ban lihi ka kpɛ movie ni so. A mini Salima ŋun nyɛ senior? Man acting film ka Salima mi kpunkpaan daani so di paya ka mi katiŋ kaman yaa ka diɛma waɣila m be ma mini o sunsuuni. Okay, so ŋun senior ni. So But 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 a a dee lahabali ni Salima yihiri bi so na Mɔɣu Bia maa ni o acti kpɛha duu. Ni Mɔɣu Mɔɣu ŋɔ sa ti Mɔɣu so ti No ka small boy no. Mɔɣu nima mɔ Ka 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 bukaas da pali maa o. Guy so ku yira very young guy very nice and cute guy ka o actor pam. Ka Salima yihiri o na tɔɣa mi binshɛɣu to yɛn yɛla mi to lihila ni maa ka zuku dibili bɛ o zuɣu yɛn kpi niŋ sokam zaa zuɣu. Awari maa puma yɛn puhi shɛm ka ti chɛbisi. Chɛ ka n kara ni maa you see lala niri maa vihigu man na bi nya o film ba ti mi o film ka n lihi ka ka n zaŋ o mi ka n yɛla ka a yɛla niri maa to ŋun bɛ n ku buka to Salima ka ti sɔŋ la. A Muazu. Yes. You see, like, but, but Muazu, oh, so bo ka Salima ŋun wuhi. O ni mi shɛli maa. Di zaa ka o mi. Domi niri ʒi binshɛɣu ka ti yɛn wuhi so. O so ŋun ʒi gba mali o ti zaŋ. Salima ni ʒi ka ti vɔri so ni ŋun wuhi ka o yuli tom booni Muazu. Ah, no, no, no. Zuɣu dibili bɛ yɔɣɔ ni. Chaŋ. O yɛn nima ka yi zaŋ chɛŋ ti yɛli. A maa bani ka a mali puhiri so ŋun a zaŋ ti. N ku puhiri Dagbaŋ ka ŋun kam nyɛ Dagbana ka wumdi ti balli ŋɔ. M puhiri sokam Northern Movie Nasara tuui sokam zaa yina ti tabili ni ti ma bihi Zabaɣisi ni ti ma bihi Nanumba ni Ŋmampirisi ni Fulaannima ni Kpunkpaamba ni Chɛkɔhinima like Northern sector ŋɔ zaa ŋun kam zaa beni ka support Northern Movie industry ti puhiya pam ka paɣi and bɛ support industry maa ka di chaŋ zuɣusaa. But but a mi ni legend n-shiri nyɛ acting maa puuni. A mi ni legend n-nyɛ. Maa mi dalidali ŋɔ ti daa sheegi Ankara ti niŋ show. Di organization daa bi niŋ easy but o daa niŋ li bushɛm. Yeah, yeah. Hali suhu maa ni. That oh, yeah, yeah, mistake. Man daa yɛla, n daa yɛla shɛba yɛli ka Ankara nim zaa Naawuni ni bi tooi kara show maa ni maa ban kam zaa daa chaŋ ka n kani Naawuni chɛliya n taali. Like saa n daa mi yuŋ ŋɔ flight daa flight maa n daa kani chana. Di zuɣu ŋun kam zaa daa kana show maa ni ka di nyɛla kamani a kamina nim mini a zaa ti baŋ taba n puhiya pam ka paɣi ni ŋun kam zaa daa ka ti paɣi Naawuni pam domi salo yi ti laɣim ka di ni laɣim shɛli ka show maa daa kpe ka di ni kpe shɛm maa ka sarati shɛli bi niŋ Kumasi Ghana n daa chaŋ la oh sorry like ti pa ti puhiya pam ka ti puhiya pam ka paɣi bi show maa daa kuli kpe shɛm hali ti naai ka Shitɔɣu shɛli bi niŋ so mi bi kpi ti paɣa Naawuni. Ok, a bɔri maa n-damli ka a wum a kum ya ma yɛltɔɣa ka ti zaŋ ti a na. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, lala sinii maa nyɛla din kpe daa. Naawuni paati bakɔi shɛli din kanna, ti nyɛla ban yɛn zaŋdi Samari Kuushi yɛltɔɣa zaŋ ti a na. And of course, Ankara di show maa ni daa chaŋ shɛm, ti daa nyɛla ban kpuɣi napɔŋ paagi Ankara ti niŋdi premiere Samari Kuushi 5 and 6 di kpalim kpaai. Naawuni paati bakɔi shɛli din kanna, lala sinii maa nyɛla din yɛn yina So bakɔi shɛli din kanna ti ni yɛla di yɛltɔɣa ka lahi wuhi a Ankara binyɛr shɛŋa din daa niŋ. Ti ni zaŋ kpe ka puhi ka paɣa Ankara zaasa binshɛɣu din gbaagi damma Adamog ni shee suɣulo zaasa nangban yinga puhiri suŋ nyɛla din chɛ sani. Chairman 70 ni zaŋ puhiri suŋ pam n zaŋ ti a. Yes, a daa wuhi ma yurilim pam n ku tooi tam a yɛla m puhiya pam ka paɣi Chairman 70 and of course Chairman Abiu, Chairman Abiu yes yeah n ni puhi ka paɣi pam nabiya nima Aʒi Chɛrikuŋ yes n diɛmbu m bala but unfortunately n daa kpɛya ni n ti puhi n diɛmbu ka n diɛmbu pun kpe duu. Aʒi Chɛrikuŋ gba zaasa nyɛla ŋun be Ankara yes m paɣa maa yuli m-booni Niimatu Niima n ni zaŋ puhiri suŋ n zaŋ ti a sweetheart mm ni yɛ shɛli ka maa mi so ni zaŋ puhiri suŋ zaŋ ti sokam zaasa yes um manager Chindoo nima Afa Suale nima manager Suale nima yes um m personal manager m-bala manager Suale yes I think 50% of show maa ŋuni n-daa kuli niŋli n-zaŋ ti ti manager thank you so much Manager Suale Ankara. Probably next week yes tin compile list maa ŋun kam zaasa tu ni ti puhi puhiri suŋ ti nyɛla yes ŋun yɛn ban yɛn zaŋ puhiri suŋ maa zaŋ ti sokam zaasa. Blue boy Chairman Samba Nakoha nima sambani maa nim zaasa tin puhi ka paɣi sokam zaasa. One way daa nyɛla ninvuɣu so ŋun beni daa tabi sɔŋ Israhim daa beni Marmar daa beni Fresh Mcdee daa beni binshɛɣu kam zaasa daa chaŋya viɛnyɛliŋga next week Ti ni yɛli di yɛtɔɣa viɛnyɛliŋga ka ti na ku teera Samari Kooshe gba zaasa nyɛla din kanna. Tɔ amaa n guhiri Samari Kooshe maa kumya maa from Jilima Films nyɛla din kpe daa. Ti ni labi deeri Taachi. Taachi maa nyaaŋa ti ni deei Zama Movies Taachi. Di nyaaŋa zuŋɔ dabisili ŋɔ One Wee the comedian, the actor, ŋuni n-nyɛ ninvuɣ so ŋun niŋ in charge of camera and producer as always Abdulbasit Kulichiri ni zaŋ puhiri suŋ pam zaŋ ti o. Heavily supported by Hadi of Kulichiri Films. Offset nyɛla ŋun beni, Jɛwaligu nyɛla ŋun beni, sokam ni sokam zaasa ŋun be Kulichiri Films ti ni zaŋ puhiri suŋ n-zaŋ ti sokam ni sokam zaasa. Amantin Dagbamba Naa Abilai puhiri suŋ nyɛla din chani a sani ni ŋun kam nyɛ Dagbani ka ʒi Amantin yaɣa ti puhiya pam ka paɣi ni. N yuli m-booni Abdul Somed Samakusi, Abdulbasir Kulichiri producer and personal manager Nasara zali shee bakɔi shɛli din kanna. Daa zalibu dali ka bɛ booni di yuli, to a mi ti yi laɣim gbaai yɛlli tooni ha, di tu ni zilima wali bee zabiri kukɔɣili zuɣu ka bahi zali noli guli ni di kpaai bahi ka bɛ nyu naɣila dahima ni paai shɛba. Di ti ŋme nyɔɣu ni a mabiligu ka kpe naɣ kura ka ti taɣi bahi mɔɣu. Bɛ kundini n-yɛn wuhi ni ti sa n-taɣi naɣibihi labi. Nachimba n-daa gbaai bomma soli nti yi anfaani zuɣu ka yɛlli lee tabili. Di daa ʒimi ni yɛli yi ni yɛn mali yɛlli ŋɔ, dini n-nyɛ aadalichi. Ma saha shɛli wundaba ŋɔ nini ni pali buni. Ka bɛ aadalichi yiɣi ka firi. Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili Gate 2 sambani maa ni, Aʒiduma m-be Ataaya Base, Alahaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani, ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Kumya maa, 1 and 2. Kumya maa, 1 and 2. Dagbanli movies lihibu pa niŋ nyaɣisim luɣili kam zaa a yi be a ni tooi lihiri li nyin dee mali smart phone. Thank you Zama Movies a din kuli nyɛla a searchi www dot zamamovies dot com internet zuɣu. A yi yoogi bɛ page maa, nyin cham zuɣusaa nti shihi line dibaata din be nudirigu polo maa, ka chaŋ Sign up nti create account. A yi kana login, nyin dihimi Remember me zuɣu ka sign in. Zama movie. Zama movies. Zama movies. A suhupiɛlli zuɣu ka ti be kpe. A suhupiɛlli zuɣu ka ti be. A suhupiɛlli zuɣu. Doo ŋɔ yiŋ polo bi je, paɣa ŋɔ yiŋ polo bi je, mi di bɔri ni n yila polo amaa bi je. Ma a nyɛ din ku yɛra a yi dani maa yɛtɔɣa ka a bi wumdi maa bɔ o ku taɣi paɣa zali kpɛsa n ku ŋmati o shee a ni o ŋmati o ŋmati shɛli. Focus! Focus! A bi zaŋ a ba di n burigi ni dundɔŋ ŋɔ ni eh? Naawuni zuɣu a lan zaŋ a nuu shihi o yaa, bɛ nyam min a dundɔŋ ŋɔ ni, a ba m-bala, tim o jilima. Jɛlli o daba la, jɛlli lee ku nyɛ din ka a ku tooi a suhu. Oi, jɛlli, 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 a bɔɣimbo, Fata, ti tɔbu maa pa nyari ninneesim maa. N zisila nyin bashasha. Ma mini o daa kuli ʒimi ka n kuli bɔhiri o yɛltɔɣa shɛŋa ka o yɛli ma yaa Access Bank ni nimaani ka o mali laɣiri galisi. Boy so ŋun laɣiri maa o yuli. Di chɛ ka ti noya wali, ti noya wali bi nyaŋ ti. A ni payi kpɛma m-be o ni Latifa, a kpee nyɛ ma, ni bɔh o. N yɛn tab ma ka baa be wula? M baa. A ba, a baa be fiɛm. M be yɛm baa maa. Yɛm ka baa maa be wula? O ti o ti. Oi ka wara. Oi ka wara. Nyama baa ŋɔ maa nyini bee ka ko kpuɣi malifa nya Naawuni zuɣu. Nyini n bɛn piɛla la fiɛbu i bi mi ni ba nyama ka bia nim gba ʒiri ka o ba nyama a bi tibigi ko piɛlli a ku nya ko piɛlli fa. Ni bɛ duu maa, n wumla a mini o ni diri fiila, ka a yɛli ni kaŋ na hal o ku ka yaɣa gba, amaa di lee ku tu ni o mali churi din tooi ku kabi ninsal suŋ tiŋgbani. Ka n ku yaagi n noli ŋɔ yɛli lala. Ka daa bi yɛli la. Ka ŋun ku nyɛ o ni tooi nyɛ soli ka ku tooi yɛli.